Donc هادي c'est la première vidéo تاع le troisième chapitre نتاعنا واللي يهدر على les mécaniques de Bitcoin. Au cours des deux chapitres précédents, واش شفنا؟ شفنا dans le premier chapitre les fonctions de hachage وشفنا les propriétés تاعهم، وشفنا تاني في deuxième chapitre le consensus ou le protocole de consensus اللي يستعملوا Bitcoin. شفنا باللي Bitcoin c'est un registre distribué. C'est un registre distribué وين l'information إلا كانت كتبت فيه وصرا ال consensus عليها، إلا كان une transaction تكتبت في هذاك ال registre وصرا un consensus على هذيك la transaction, donc l'information هذيك elle sera dans le registre, inscrit dans le registre de façon permanente. وقلنا باللي le registre il est distribué et il est décentralisé، معناتها ما كانش une autorité centrale qui va valider les transactions. شفنا باللي ce sont les mineurs qui valident les transactions. و un seul mineur, toutes les 10 minutes à peu près, quand il va réussir à résoudre le puzzle هذاك, le hash puzzle ولا le challenge ولا à résoudre la proof of work هو الأول, c'est lui qui va avoir le privilège de proposer son registre, de créer les nouveaux bitcoins, actuellement c'est 6,25, et de se les approprier. وهذا ال minage, c'est ce qui permet la décentralisation, parce que علاه تاني tous les nœuds, après la publication تاع le mineur هذاك تاع ال bloc, ils vont implicitement accepter ولا rejeter هذاك le registre. وشفنا بلي le minage c'est un processus qui coûte cher، وباش un mineur تخرج عليه واش خص؟ خص تكون كاينه une monnaie qui existe pour le motiver à miner, sinon il n'a pas intérêt هو pour acheter كاع هذاك ال matériel و gaspiller كاع هذيك l'énergie s'il n'y trouve pas son compte. Donc في هذا le troisième chapitre, pardon, واش رايحين نشوفوا؟ رايحين نهضروا على les transactions في Bitcoin de façon générale، ورايحين نهضروا على les mécaniques de Bitcoin, comment sont créées هادوك les crypto-monnaies ou comment elles sont transférées entre les différents nœuds du réseau. ومن بعد رايحين نشوفوا تاني la syntaxe تاع une transaction في un langage اللي قريب بزاف le langage machine. مش هو le langage définitif تاع كيفاه رايح يوصل les nœuds, parce que هذاك ça sera une série de bits، بصح comme pour le langage assembleur يكون un langage قريب بزاف لل langage machine. Dans un premier temps, واش رايحين نشوفوا؟ رايحين نشوفوا le registre, la structure تاع ال registre نتاعنا كيفاه تكون كاينه. Donc حنايا اي واحد فينا، en tout cas انا تاني كنت نخمم كيما هاك نهار ما كنتش نعرف Bitcoin كيفاه يتمشى، وكنت على بالي باللي c'est un registre distribué. كيفاه كنت نتخيل فيه؟ كنت نتخيل باللي c'est un registre basé sur des avoirs ولا des balances de compte. واش معناتها؟ نتوما نهار تروحوا للبنكه وتكريو un compte، ال compte تاعكم est crédité, par exemple يقولوا لكم عندكم 1000 دينار في هذاك le compte، وكون زعما تحبوا ديروا un paiement par carte bancaire، واش رايحين ديروا؟ L'autorité centrale, la banque, va vérifier بلي بصح par exemple نتوما عندكم 1000 دينار وحابين ديروا un paiement تاع 2000 دينار. L'autorité centrale donc غادي تفيريفي ال compte تاعكم وتشوف la balance تاعكم تاع ال compte راهي inférieure ل 2000 دينار، donc ما تخليكمش ديروا هذيك la transaction. صح في الجزائر، راه بالك في d'autres pays يخلوكم وتولوا dans le rouge، تسمى تولوا بال moins، la banque تسالكم دراهم ومن بعد vous serez obligé de rembourser avec les intérêts، بصح c'est le même principe. Un tel compte في Bitcoin كيفاه رايح يكون؟ Par exemple, هادي c'est une transaction qui va créer les 25 bitcoins. هنايا راهم كيما قلنا مازالوا في 25 bitcoins parce que ça n'a pas été mis à jour. وحنايا تساعدنا كي يكونوا 25 خير من 6,25 باش نبقاو نتبعوا les slides. Donc, supposons que Alice هي le mineur qui a gagné la course هذيك pour résoudre le puzzle. Donc, elle va avoir le droit de créer 25 bitcoins et elle va se les assigner. صح؟ راه عندها هذوك les 25 bitcoins. Plus tard, Alice تحب تشري كاش حاجة من عند بوب وهذيك الحاجه تسوى 17 bitcoins. Donc واش رايحه دير؟ رايحه دير une transaction اللي تقول باللي je vais donner à Bob 17 bitcoins. Elle va signer هذيك la transaction. علاه؟ Parce que هذيك ce n'est pas une transaction de création كيما هنايا, donc elle est obligée de signer. من بعد, supposons que Bob دركا حاب يخلص كارول. باش يخلص كارول شي يدير؟ Il veut payer 8 bitcoins للكارول, alors que هو على بالنا بلي راه خالص déjà 17 bitcoins. حنايا كيفاه نديرو باش نعرفو بلي بوب يقدر يخلص كارول؟ رايحين نشوفو la balance تاع les bitcoins اللي عنده هو. نشوفو بلي par exemple كان عنده zéro، اليس عطاتو 17, donc عنده 17 كبيره على 8, donc يقدر يخلص الكارول 8. Il est obligé quand même de signer la transaction هو تاني. كيف كيف pour كارول، كارول حبت تاني تخلص 5 bitcoins للاليس. Donc تاني واش خصنا نشوفو؟ خصنا نروحو لل compte تاع كارول ونشوفو est-ce que عندها بصح هادوك الدراهم, donc الدراهم اللي دخلوا لها وشحال خرجت و est-ce que ما عندهاش moins وراهي حابه تخلص اليس plus que ال compte تاعها. صح؟ Donc on doit vérifier tout ça avant de valider la transaction هذيك. وهنا la dernière transaction واش راهي تقول؟ اليس حابه تخلص 15 bitcoins للدافيد. Est-ce que هذه la transaction راهي valide؟ تاني كيف كيف, on va devoir vérifier كاع les transactions، ماشي حتى لهنا، حتى الفوق كاع. Parce que علاه؟ هنايا على بالنا بلي اليس a bénéficié de 25 bitcoins، بصح on sait pas لا كان اليس من قبل ما كانش عندها، بالك كان عندها هي 500 بيتكوين. تسمى ما نقدروش نحكموا على اليس غير باللي كان عندك هنايا par exemple 25 برك ما تقدريش تخلصي. خاصنا باش نفيريفيو بالك on est obligé نطلعو حتى لل bloc genesis, donc le premier bloc تاع la blockchain, pour vérifier بلي اليس ما عندهاش هادوك الدراهم. صح؟ Donc قادر نطلعوه هنايا 100 ما نلقاوش، بصح هما par exemple نقولوا بالك راهم في المية اللي من بعد، تسمى نزيدو نطلعوا في 100 ومن بعد ما نلقاوش نقولوا بالك راهم في المية، ونبقاو غير نطلعوا حتى نوصلوا لل bloc genesis باش نكونوا sûrs بلي اليس ما تبوسيديش, elle ne possède pas هادو les 15 bitcoins اللي راهي حابه تخلصهم للدافيد. صح؟ هما يقول لك نقدروا on peut rendre ça un peu plus efficace en utilisant des structures de données spéciales. بصح même هكاك وما تبقاش هذه la structure تاع un registre basé sur les balances de compte ما تبقاش une structure efficiente, ça sera toujours inefficace ولا moins efficace que la structure que nous allons voir et qui est actuellement la structure ولا qui est véritablement la structure utilisée par Bitcoin. Donc كاع هادو les exemples اللي رانا مديناهم هنايا خاطي بيتكوين. هادو les exemples اللي مديناهم هنايا, c'est un exemple اللي حنايا يجينا في راسنا. كيما كي تحبوا تهضروا بالتليفون واش ديروا؟ تشوفوا ال compte تاعكم تاع est-ce que باقي لكم كريدي ولا ما بقى لكمش كريدي. الا كان بقى لكم كريدي تهضروا، والا كان ما بقى لكمش كريدي ما تهضروش. بصح بيتكوين ما يتمشاش كيما هاك. دوك نشوفوا كيفاه بيتكوين يتمشى. هذا c'est un exemple de registre qui ولا اللي يورينا كيفاه بيتكوين يتمشى véritablement. Donc هنايا عندنا un bloc وهنايا عندنا plusieurs transactions. صح؟ Par exemple, هذه la première transaction واش فيها؟ حنايا في بيتكوين خصنا نعرفوا حاجه كيما pour Scrooge Coin. Scrooge Coin واش كان عندنا؟ Pour chaque transaction كان عندنا خلي عندنا des informations, un identifiant ou un type de transaction. هادو رايحين نعيطوا لهم housekeeping information. ديك من بعد نشوفوا علاه قلت لكم هادو housekeeping، كي شغل des informations générales تاع la transaction هادي. واش عندنا تاني؟ عندنا هادو les transactions اللي قلنا واش يمثلوا؟ يمثلوا les inputs تاع les transactions تاوعنا. قلنا كاع les coins اللي رايحين نصرفوهم في هاد les transactions خصنا on leur réfère بلي بهذا ال numéro تاع la transaction و l'output تاع la transaction تاع هذيك اللي جايين منها هادوك les coins. Donc باش تتفكروا عاودوا ولوا لهذيك la vidéo تاع Scrooge Coin. واش عندنا تاني؟ عندنا un ensemble de output plus la signature، و chaque output bien sûr خاصو يروح ل un destinataire spécial. وهذه déjà قلتها لكم من قبل، قلت لكم باللي هذه la structure, elle est très proche من la véritable structure تاع بيتكوين. Donc هنايا كيف كيف، هنايا رانا dans un niveau un peu plus haut، مازال ما وصلناش لهاد le niveau، بصح دوك نوصلوا له. Une transaction واش يكون فيها؟ دائما يكون فيها input و output. Les inputs واش يكونوا؟ Les inputs toujours يكونوا une référence ل un output précédent. تسمى chaque input خاصو يكون عنده يبوانتينا vers un output précédent. هذه la notation واش معناتها؟ معناتها باللي l'input تاع هذه la transaction numéro 2, c'est la transaction numéro 1، وهنايا l'output هذا c'est ال numéro تاع l'output تاع هذيك la transaction, parce que la transaction قادر يكون عندها plusieurs inputs وقادر يكون عندها plusieurs outputs. هذه la première transaction راه عندها comme input مجموعه خاليه. واش معناتها؟ Le mineur, par exemple, اذا كان هو Alice، و Alice هي c'est elle qui a généré le bloc, donc elle va générer également 25 bitcoins، وهذوك les bitcoins راح ترانسفيريهم لروحها. هذه تاني c'est une transaction de type de création de bitcoin، وقلنا نعيطوا لها coin based، بصح comme input ما عندهاش aucun input, parce que هذوك les coins اللي راهم جايين منا راهم جايين اسمها ils ont été nouvellement créés. Les transactions coin based معليش ما نمدوش فيهم des inputs، بصح n'importe quelle transaction اللي ما تكونش coin based خاصها تكون تغيفيري ال input, parce que تاني قلناها من قبل، قلنا باللي les coins في بيتكوين كيما Scrooge Coin, un coin est utilisé une et une seule fois. نديروه une fois comme input، ومن بعد il est détruit ou il va être ولا un autre coin de la même valeur est créé. Un coin jamais لا غادي نقدروا نستعملوه plus d'une fois. نستعملوه une fois، ندخلوه في une transaction، ومن بعد il est détruit، ما نقدروش نعاودو نزيدو نستعملوه من بعد، ومن بعد un autre coin اللي عنده la même valeur va être généré، كيما في Scrooge Coin وكيما في بيتكوين. Donc هنايا l'input واش راح يكون عندنا؟ راح يكون عندنا un coin déjà généré. وكيفاه نعرفوا شكون هو هذاك le coin؟ نشوفوا هنايا هذا ال un معناتها transaction numéro 1، وال zéro c'est ال numéro تاع l'output تاع la transaction numéro 1, parce que une transaction قادر يكون عندها plusieurs outputs. كيما هنا par exemple راه عندنا deux outputs في هذه la transaction: Bob غادي يدي 17 بيتكوين و Alice تدي 8 bitcoins. Donc هذا c'est l'output numéro 0 كيما في les tableaux، وهذا c'est l'output numéro 1. Donc كي نقول 1 entre crochets 0 معناتها la transaction 1, output 0. كنا ندير 2 output 0 معناتها هاد l'output، كنا ندير 2 output 1 معناتها هاد l'output. Bon, bien sûr هنايا عندي un seul output. Donc هنايا اليس راهي خلصت بوب 17 بيتكوين. كيفاه دارت باش تخلصو؟ كيما في l'exemple précédent قلنا اليس راهي حابه تمد لبوب 17 بيتكوين. كيفاه دير؟ Elle va créer une transaction، و comme input واش رايح تمد؟ ما غايديش تقولنا انا عندي حسبوا كاع les coins اللي دخلوني وكاع شراني صارفه من قبل ملي تكريات la blockchain باش تعرفوا est-ce que عندي هادو les 17 بيتكوين. لا، غادي تقولنا بلي voilà هاد la transaction، l'output تاع la transaction 1 output 0، دخلت في هذا l'output 25 بيتكوين، donc هذا اللي رايح نحطو comme input. بصح انا من هادوك les 25 حاب نمد البوب غير 17، والثمانية اللي بقاو Alice doit spécifier لمن يروحوا. كيما هنايا les 8 بيتكوين اللي بقاو عاودت خلصتهم للرحى. هنايا c'est très important كيما قلنا، وقلنا تاني علاه قلنا parce que في ال contexte تاع بيتكوين les inputs قادر يكونوا اكبر من les outputs، وال mineur la différence هذيك يديها. Donc ال mineur كون زعما ما يلقاش باللي اليس راهي مخلصه روحها les 8 بيتكوين اللي بقاو، ال mineur يعدهم des frais de transaction ويديهم، واليس تما ما تقدر دير والو pour l'en empêcher. Bien sûr, Alice va signer هذيك la transaction pour que la transaction soit considérée comme étant valide. نروحوا لل deuxième exemple تاعنا. دركا هنا واش راه عندنا comme input؟ راه عندنا la transaction numéro 2 output 0. Donc هادي transaction 2 output 0. هنايا شكون راه يخلص؟ هنايا بوب راه حاب يخلص كارول. بوب شحال راه حاب يخلص كارول؟ حاب يعطيها 8 بيتكوين. كيف كيف comme input مد هاد la transaction، هاد l'output اللي راه دخل بهم هادوك الدراهم، و comme output واش رايح يمد؟ راح يمد 8 لكارول وراح يعاود يرد لروحو 7 كيما قلنا قبيل، و il va signer la transaction. و le troisième exemple ولا le quatrième exemple، واش عندنا comme input؟ Toujours اليس هنايا راهي حابه تخلص لدافيد 6 بيتكوين. كيفاه دير هي؟ من هاد la transaction بقاو لها 8. وكيف نعرفوا بلي بقاو لها 8؟ Parce que عندنا l'output هذا. Donc هي كي حبت تخلصو شا دارت؟ دارت en référence la deuxième transaction output 1، سما le deuxième output تاع la deuxième transaction. اي من بعد في l'output مدت 6 تاع les بيتكوين لدافيد وعاودت ردت لروحها 2 و elle a signé tout ça. دركا bien sûr هادو حنايا كي comment ولا quelle est la différence entre cette implémentation ولا ce registre و le registre précédent؟ قلنا في هذا ال registre باش نعرفوا par exemple هنايا اليس راه عندها 25 بيتكوين، بصح هي كون par exemple كتحب تخلص 30 بيتكوين للبوب، هي هنايا راه عندها غير 25 ودير la transaction تقول donner 30 بيتكوين للبوب. حنا على بالنا بلي هنايا دخلت 25، بصح rien ne prouve بلي ما عندهاش des بيتكوين واحد اخرين من des transactions واحد اخرين. Donc حنايا باش قبل ما نقولوا بلي la transaction ما راهيش valide، خصنا نروحو نفيريفيو كاع les transactions اللي من قبل اللي اليس دخلت فيهم دراهم، ونشوفوا كاع les transactions اللي قبل اللي اليس خرجت الدراهم، بالك باش pour vérifier بلي بصح عندها هادوك les 30 coins. قادر نلقاوها غير في les transactions هنايا، بصح قادر نطلعو حتى الفوق كاع حتى ال bloc Genesis. Alors que هنايا في l'exemple الزاوج là c'est plus simple. واش رايحين نديرو؟ الا كان اليس هنايا elle a mis comme référence la transaction 2 و l'output 1. La transaction 2 راهي هنا و l'output 1 ها راه. Donc حنايا pour vérifier que Alice possède bien هادو les 6 bitcoins اللي راهي حابه تمدهم لدافيد، واش رايحين نديرو؟ هي elle a mis en référence هاد l'input، حنا نروحو نشوفو هاد l'input نصيبوه باللي بصح كاين، ومن بعد واش نفيريفيو؟ نفيريفيو غير les blocs اللي كاين entre هاد l'input و entre le dernier bloc تاع اللي راه هنايا، ولا entre هذا par exemple، parce que هذا نقولو par exemple مازال ما تفاليداش، مازال ما راهش il ne fait pas partie du consensus ولا de la chaîne de consensus. Donc en gros شحال نفيريفيو؟ نفيريفيو غير بيناتهم، parce que هذا رانا sûr بلي راهم مازالوا عند اليس هنايا puisque راهم output. الا ما صرفتهمش في هذا، donc تقدر تصرفهم هنايا. ها c'est plus efficace على la vérification تاع la balance تاع اليس، est-ce que عندها في ال compte هذيك la somme ولا لا. هاد le système تاع les transactions وتاع les outputs تاع les transactions نقدروا نديروا به تاني صوالح واحد اخرين. Par exemple, هنايا عندنا بوب حاب يصرف 19 bitcoin directement. Par exemple, حاب يشري حاجه دير 19 bitcoin. هو هنايا راهي اليس راهي عاطياتو 17 وهنايا كارول راهي عاطياتو 2, donc 17 plus 2 غادي تولو 19. Donc هو في بلاصه لا نعدو باللي راه عنده في ال compte هذيك la somme باش نجمعو, donc tout simplement هو il va créer une transaction اللي comme input واش يدير فيها؟ يدير فيها هادو les deux outputs, donc transaction 1 output 0, transaction 2 output 1. هادو les inputs تاع هاد la transaction. Comme output واش رايح يدير؟ La valeur هادي 19 اللي هي المجموع تاع هادو زوج ويعاود يخلصهم لروحو. Donc هنايا بوب راه عنده 19 ويقدر يصرف ضربه وحده هادوك les 19 bitcoin قد وقت ما حب. ولا par exemple راه حاب يستوكي كاع les bitcoins تاعو في une seule adresse باش هذيك l'adresse يخليها offline وباش الناس ما تقدرش تاكسيدي لها facilement. Une autre possibilité ولا que nous permet Bitcoin هي des paiements joints. واش معناتها؟ هنايا رانا نشوفوا باللي بوب راه عنده 17 bitcoin واليس راه عندها 8 بيتكوين من une transaction précédente. وهنا رانا نشوفوا باللي كارول راه عندها 6 bitcoin وبوب بقى له منها 2 bitcoin. Joint payment واش معناتها؟ غادي comme input وشكون هنايا ال input؟ هاد la transaction راهم نرمزوا لها ب la transaction numéro 2 output 0. Donc هادو الدراهم راهم تاع كارول وهادي راهي تبوانتي vers دراهم تاع بوب. كي بوب كي كارول حابين يشرو حاجه en commun, par exemple يخلصوا كرا، راهم des colocataires وحابين يخلصوا الكرا ولا يخلصوا انترنت مع بعض. و comme output غادي نجمعوا les valeurs تاع هادو زوج اللي هما 6 plus 2 8 وال output نعطوه لدافيد. Donc دافيد خلص simultanément من عند كارول ومن عند بوب. وهنايا بصح خص les deux signatures، كي تاع كارول كي تاع بوب، باين علاه، puisque les deux outputs هنايا واحد تاع كارول واحد تاع بوب، ما يقدرش غير واحد منهم لي يسني la transaction. هنايا راه يقول لك pour simplifier، في كاع les exemples اللي شفنا كاين غير une seule transaction par bloc. بصح bien sûr في la blockchain عندنا plusieurs transactions par bloc. دركا كي هضرنا على les transactions واش نقدروا نديرو بهم à peu près، رايحين نشوفوا la structure تاع une transaction كيفاه غادي تكون في بيتكوين. كما قلت لكم قبيل، هذا c'est une structure proche de la réalité، بصح ce n'est pas la structure réelle, parce que bien sûr réellement غادي يكون هنايا عندنا غير 1 و 0 ويكون un langage incompréhensible pour l'être humain. هذا c'est l'équivalent تاع ال langage assembleur اللي قريتوه في l'architecture des ordinateurs. كنتو تقراو le langage assembleur, c'est un langage très proche du langage machine، بصح ce n'est pas exactement le langage machine. باش يولي le langage machine غادي يعاود يحولو يتحول يولي 1 و 0. Donc ça, c'est une transaction. كيما قلنا، une transaction واش دايما فيها؟ فيها des inputs و des outputs. هذا ما فيها la transaction. هادو c'est les inputs، هذا c'est ال output. وهنايا عندنا métadata، هما كي شغل يقولوا housekeeping information، سما des informations générales sur la transaction. نبداو بهادو les informations générales. Toute transaction واش فيها؟ فيها en premier lieu le hash تاع هذيك la transaction. Donc la transaction مور اللي نكتبوها كاع ونكملو رايحين ناشوها ونحطوها تاني في هاد ال header تاعها. Donc ça, c'est le hash تاع la transaction. فيها تاني le nombre d'inputs تاعها. Le nombre d'inputs هنايا راه 2 وبصح غادي نشوفو بلي عندنا deux inputs. وفيها le nombre d'outputs اللي هنايا عندنا غير واحد، وبصح هنايا راهي باينه بلي عندنا غير واحد. فيها un paramètre loctime. من بعد نشوفوا un exemple d'utilisation تاع هذا le paramètre loctime ان شاء الله. و en dernier lieu فيها la taille تاع هذيك la transaction. Les inputs ou les outputs toujours يكونوا sous forme de tableau. هنايا entre crochets, le deuxième crochet وين راه وين راه وين راه؟ ما لقيتوش، معليش. Toujours يكونوا entre deux crochets. و bien sûr كيما فهمنا قبيل la transaction comme input، واش رايحين نديرو؟ رايحين نديرو un previous output, donc un output précédent. كيما شفنا قبيل هنايا comme input قلنا l'output الفلاني. اما لهنايا l'output الفلاني، bien sûr باش نرمزولو بال H pointeur ليه، تسمى le H نتاعو كيما رانا شايفين قبيل، le H نتاعو plus le numéro تاعو في هذاك l'output, est-ce que c'est le numéro 0 ولا le numéro 1. وهنايا bien sûr c'est la signature نتاعنا, puisqu'on veut dépenser هذاك l'argent, donc on va devoir signer هذيك la transaction pour que ولا on va devoir signer pour que le propriétaire تاع هذيك l'adresse doit signer pour que la transaction soit considérée comme valide. كيف كيف بالنسبة لهاد le deuxième output, le H, le numéro تاعو في la transaction plus la signature. Et enfin عندنا l'output. L'output ثاني يجي sous forme de tableau. واش يجي فيه؟ يجي فيه la valeur اللي قلنا هي خاصها تكون اصغر او تساوي من la valeur تاع les inputs، وتجي فيها l'adresse publique تاع هذاك اللي رانا رايحين نمدولو هادوك les bitcoins. هنايا عندنا un اسمع un zoom على واش كنت نقول قبيل. Bon، هادو كاع الحوايج راني هادر عليهم. هنايا تاني كيف كيف previous output شكون، numéro تاعها و la signature و plus de input، ومن بعد عندنا l'output. L'output هنايا راهم يديروا une remarque intéressante، يقول لك باللي هي normalement l'output حنايا كي كنا نشوفو في Scrooge Coin ولا كاع les exemples اللي شفناهم من قبل، كنا نشوفو باللي l'output c'est une adresse publique تاع le bénéficiaire تاع هذيك la transaction. بصح هادي هنايا رانا نشوفو باللي ce n'est pas une adresse publique. كاينه une partie اللي تبان une adresse publique، بصح كاين تاني une partie اللي تبان بلي des commandes، كي شغل des commandes utilisées dans les langages de script. و c'est vraiment le cas هنايا، c'est une commande ولا c'est un script qui doit être exécuté avec succès pour que la transaction soit valide. ودوك نشوفوا في la deuxième vidéo ان شاء الله plus en détail هادو les scripts ou comment ils sont exécutés pour valider les transactions.